Servisu Migrasaun halo prevensaun ba sidadaun timoroan na'in 12 ne'ebé mak halo rekrutamentu ilegál hodi bá servisu iha nasaun Kamboja. Segunda-feira, loron 4 fulan Novembru, tinan 2024, Servisu Migrasaun halo prevensaun ba timoroan na'in 12 ne'ebé halo rekrutamentu ilegál hodi bá servisu online game nian iha nasaun Kamboja. No iha prosesu rekrutamentu ne'e, iha ema deskoñesidu balu koko atu halo rekrutamentu ba sira na'in 12 ne'e hodi bá servisu iha nasaun Kamboja. Ita mós hala'o prevensaun, atividade prevensaun ne'e ba rekrutamentu traballadór ilegál sira, ne'ebé maka iha fulan Fevereiru liubá, ita konsege prevene sidadaun timoroan hamutuk na'in 12, ne'ebé maka atu prepara hodi arranka ba iha nasaun Kamboja, atu servisu iha online game ninian, ne'ebé ke ema deskoñesidu maka tenta atu rekruta sira, i sira ida-ne'e, sira hamutuk na'in 12 ne'e, ita identifika sai hanesan tarjetu ba vítima tráfiku umanu ninian, no mós promesas falsu husi ajénsia rekrutadór sira. I kazu ida-ne'e agora daudaun prosesu la'o hela, i ita hato'o tiha ona iha investigasaun kriminál PNTL nian, ita servisu hamutuk mós ho PCIC sira, liga ho kazu ida-ne'e. Ita mós prosesu kazu krime organizadu sira ne'ebé mak liga ho tráfiku umanu, no mós people smuggling, ba ema sidadaun sira husi nasaun balun, ne'ebé ke utiliza Timor-Leste hanesan sira-nia pontu tránzitu hodi bá iha Austrália. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.